ti maysa nga ubing nasamsam item hasning kasla sabong nga pagukrat iti bulan ti April ti ayat ti maysa nga lakay aglalo no agkabang napait napait nga makasuka anan sa tao lelo agsapul katay pano kapadpada taupan mo kenday tatukul mo baybay ang nga panunuten ti ayat ti maysa nga kuping aglalo no adda aken ay wanen anan sa tao lelo agsapul katay pano kapadpada tauban mo kenday tatukul mo baybay ang nga panunuten ti ayat ti maysa nga ubing aglalo no adda aken ay wanen baybay ang